Fy enw yw Priya Brookwell. Dwi'n 10 oed ac dwi'n actio ac cyflwyno. Mi oedd hi'n cyflwyno mewn Wimbledon ac mae wedi bod profiad anhygoel. Dwi wedi rili hoffi y mefus a hufen. Dwi wedi bod ychydig bach yn nervous, ond dwi rili wedi bod excited. Y person mwyaf enwog dwi wedi cyfarfod yw Carlos Alcaraz oherwydd mae wedi ennill y Wimbledon 2023 ac y Wimbledon 2024. Ni wedi wneud handshake. Mae ffrindiau fi yn ysgol yn meddwl bod o'n really cool dwi'n wneud actio, ond wedi wneud o am fel hir, so maen nhw'n fel arfer hefo fo rwan. Ti jyst i wneud advert i Jammy Dodgers. Ni wedi rhowch jam ar gwyneb ac ni wedi fod yn wneud massive waterfight ac ni wedi fod yn soaking. Ac dwi wedi wneud series i Sky, Lazarus Project. Ac dwi jyst i wneud feature film sy'n fynd allan blwyddyn nesaf. Ac dwi ddim gallu dweud lot am hwnna, ond dwi wedi wneud o. Dwi hefyd yn wneud gymnastics ac dwi'n wneud bron 20 awr y wythnos. Ac dwi efo competition sy'n dod fyny, really, fian. Dwi hoffi wneud gymnastics, cyflwynio ac actio ac dwi ddim gallu dewis pa un yw'r gorau oherwydd dwi'n hoffi wneud pob un o'n nhw.